Un tornado azotó este martes al municipio de San Nicolás. No se reportan lesionados ni fallecidos. El evento meteorológico dejó daños parciales en más de 6 viviendas, mientras 2 sufrieron impactos totales de la cubierta. Las mayores afectaciones se localizan en la zona de defensa número 4, ubicada en la circunscripción 8, calle 38, entre las avenidas 39 y 45 en el barrio La Sabana, cercana a Teleaudio. Ante el hecho, los vecinos del lugar acudieron rápidamente para socorrer a los afectados. Prevaleció la ayuda solidaria de los lugareños para la recogida de los escombros. Al respecto, los afectados comentaron lo ocurrido durante la tormenta. Yo oigo aquella ventolera tan grande que yo dije, ay, eso es algo que está pasando. Y abro un poquitico la ventana y miro y me mando a correr y le digo a él, ay, si es bien como un rabo nube, le dije yo, es un rabo nube. Y mira qué clase de bola, una bola prieta y una bola blanca que viene rocando para acá. Y me mando a correr para donde está él. Y cuando llego donde está él, dice, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Digo, ay, mijo, que mira qué clase de rabo nube hay. Y digo, cierra pronto la puerta. Cerré yo misma la puerta. Y cuando cerré la puerta empezó a caer, ¡brum! Y me cayó en los pies. Y me eché para atrás, digo, ay, Dios mío, mira, se me lleva el techo. Entonces cogí, cuando miré así, vino un burujón de ladrillos ese otra vez para arriba de mí y me eché para atrás. Y ya los cines iban volando y volando por ahí para allá, hasta que los muchachos fueron, nos recogieron del lado allá de la línea, allá, los muchachos de allá atrás, recogieron los cines. Empezó a caerse las tejas, para aquí, para la sala, el otro techo me fue para arriba y el muchacho que estaba pasando el aguacero en el portal se mandó para acá adentro y me agarró las planchas, porque las planchas me iban para arriba, ya, y me quedé paralizada porque fue por lo que me dio. Aquí se me mojó todo, todas las camas, escaparates, televisor, todo, la casa completa se me mojó. Entre los vecinos todos nos ayudamos, me ayudaron y limpiamos y organizamos todo. Aún no tenemos información de las medidas a tomar por el Consejo Municipal de Defensa y se contabilizan otras afectaciones. Desde San Nicolás, Raiza Ortega Herrera, en directo.